Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды Цӕгат Ирыстоны управленийы кусджытӕ архайынц, цӕмӕй коронавирус нӕ республикӕйы ма апарахат уа. Сӕрмагондӕй зӕгъдзыстӕм, контролон уадзӕн пунктты эпидемийы ныхмӕ цавӕр санитарон мадзӕлттӕ аразынц, уый. Километры онг фӕзуат йӕ хуыз скалдзӕн. Ӕрыдоны райдыдтой Советовы уынджы аллей цалцӕг кӕнын. Ӕрыдоны цӕрджытӕн ног аллей сӕ зӕрдӕтӕ кӕд барухс кӕндзӕн, уый радзурдзыстӕм. Грант ма балӕвӕрдтон, мӕ гӕххӕттӕ ма мын радтой 900, 900 тысячи мын радтой. Фермерон хӕдзарадты райрӕзтӕн сӕрмагонд грант регионалон программӕ «Агростартап»-ы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады фыццаг хатт чи райдыдта фӕллой кӕнын, уыдонӕн сарӕзтой ног фадӕттӕ. Цавӕртӕ сты, уый нӕ уацхӕсджытӕ сбӕрӕг кодтой. Арвыкомы фӕндаг уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн у ӕхгӕд. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕй. Сӕхгӕдтой йӕ Гуырдзыстоны рдыгӕй боныхъӕды уавӕртӕ ӕвзӕр кӕй сты, уый аххосӕй. Цӕгат Ирыстоны хӕххон районты дӕр зӕгъынц министрады, боныхъӕд йӕ хуыздӕртӕй нӕ уыдзӕн, тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй. Уӕлдай къӕрцхъусдӕр уӕвын хъӕуы фӕндӕгтыл. Хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, цы ӕвзӕр боныхъӕд ракӕна, уый гӕнӕн ис ӕмӕ расайа фӕндаггӕрӕтты цы бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ электрон тыхдӕттӕн телтӕ ис, уыдоны фыдбылызмӕ. Уый хынцгӕйӕ ирвӕзынгӕнджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй фыдбылызтӕй сӕхи хизой. Сӕ балцыл рагацау хъуыды кӕной ӕмӕ тӕссаг рӕттӕм ма цӕуой. Бахъуаджы рӕстӕг та ирвӕзынгӕнджытӕм хабар кӕной 101, 112 кӕнӕ 01 сӕрмагонд номыртӕм. Контролон уадзӕн пунктты дарддӕр аразынц эпидемийы ныхмӕ сӕрмагонд санитарон мадзӕлттӕ. Цӕгат Ирыстоны фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ архайынц, цӕмӕй коронавирус кӕй хонынц, уый нӕ республикӕйы ма парахат уа. Арӕнхъахъхъӕнджытимӕ ӕмгуыст кӕнынц, аразынц уӕлӕмхасӕн инструктаж дӕр. Бӕлццӕттӕ сӕ фӕндаг кӕуылты кӕнынц, уыцы бынӕтты дезинфекцийы фӕтк бӕрӕг кӕнынц. Респираторон инфекциты ныхмӕ профилактикӕйы тыххӕй нысангонд кӕм ис, ахӕм фыстӕджытӕ адӕмӕн уарынц. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадмӕ арвыстой сӕрмагонд документ. Куыд дзы фӕнысан кодтой, афтӕмӕй сфидар кӕнын хъӕуы медицинон кусджыты фӕткӕвӕрд. Ома, вирус куы рабӕрӕг уа, уӕд сын цы хуызы архайдӕуы, уый. Иумӕйагӕй нӕ республикӕйы рынчындӕттӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрмӕ куыд цӕттӕ сты, уый дӕр фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц. Вирус раиртасынӕн ифтонг сты сӕрмагонд лабораторитӕ. Уыдонӕн дӕр ис нысангонд фӕткӕвӕрд ӕмӕ кусынц йӕ домӕнтӕм гӕсгӕ. Оперативон мониторингы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ пневмонияйы карз рынчынты нымӕц рӕстӕмбис ӕмвӕзадӕй бӕрзонддӕр нӕ кӕны. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕн вирусӕй тӕссаг нӕу. Уӕллаг Ларс ӕмӕ Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пунктты ацы аз рабӕрӕг кодтой нӕзакъонӕй арӕнты сӕрты товар ӕрбаласынмӕ чи хъавыд, 13 ахӕм цауы. Контролон уадзӕн пункты кусджытӕ тох кӕнынц паддзахадон арӕнты уылты контрафактон товартӕ цӕмӕй ма ласой, уыимӕ. Афтӕмӕй ивгъуыд къуырийы Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункты иумӕйаг басгӕрсты фӕрцы адӕмы цы автобус ласы, уым ссардтой ӕнӕсӕрмагонд уагӕй хыгъд карз нозты продукци. Гуырдзыстонӕй сӕ ӕрбаласта 36-аздзыд нӕлгоймаг. Уымӕй уӕлдай ма йӕм уыд гуырдзиаг сӕнымӕ бӕгӕны фӕйнӕ 800 литры бӕрц. Сӕ иумӕйаг аргъ сын снысан кодтой 150 000 сомы бӕрц. Байстой сӕ ӕмӕ сӕ балӕвӕрдтой сӕрмагонд уагдонмӕ. Нӕлгоймаджы бафхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй. 2012 азы райдианӕй Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункты нысангонд ӕрцыд 13 ахӕм ӕнӕзакъон хъуыддаджы. Уыдоны хсӕн адӕм хӕринагӕй ӕмӕ донӕй цӕмӕй фӕлхас кӕнынц, ахӕмтӕ: дыргътӕ, минералон ӕмӕ адджын дӕттӕ, стӕй карз нозт ӕмӕ тамакойы продукци. Контрафактон товарты иумӕйаг аргъ схызт 300 000 соммӕ ввахс. Онкологон ӕххуыс кӕныны ӕртӕ амбулаторон центры фӕнд кӕнынц саразын Цӕгат Ирыстоны. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад. Амбулаторон центрты сӕйраг хӕс у рынчынты диагностикӕйы хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Мадзӕлттӕ ӕххӕстгонд цӕудзысты онкологон низтимӕ тохы регионалон проекты фӕлгӕты. Центртӕ ифтонг уыдзысты нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг кусӕнгарзӕй. Процедурӕты ӕмгъуыд дӕр фӕкъаддӕр уыдзӕн. Афтӕмӕй онкологон низты миниуджытӕ рагагъоммӕ рабӕрӕг кӕнын ӕнцондӕр уыдзӕн. Ацы аз ма сног кӕндзысты республикон онкодиспансеры медицинон кусӕнгарз. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ 2010-ӕй 2024 азтӕн нысангонд нацпроект ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынӕн бахардз кӕндзысты 1 триллион 700 миллиард сомы. Йӕ руаджы медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад хъуамӕ фӕхуыздӕр уа, уыимӕ фӕзыной ног куысты бынӕттӕ. Цӕрджытӕн та сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, медицинон ӕркаст цӕуын кӕй хъӕуы ӕппынкъаддӕр афӕдз иу хатт, уый. Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты рауагъдонты стажировкӕйӕн рахай кӕндзысты 3 милуан сомы. Куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбина дзыллон информацион фӕрӕзтӕн куыд радзырдта, афтӕмӕй ныхас цӕуы 55 адӕймагыл. Куысты фыццаг фӕлтӕрддзинад райсдзысты куыд районты, афтӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Рауагъдонты равзарынц куыстдӕттӕг компаниты домӕнтӕм гӕсгӕ. Уый фӕстӕ сӕ арвитынц стажировкӕмӕ. Рауагъдонтӕ исдзысты мызды ӕппынкъаддӕр бӕрц 12 130 сомы. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз стажировкӕ ацӕудзысты 150 рауагъдоны. 2008 аз уыцы нымӕц уыд 131 студенты. Ныр сӕ фылдӕрӕн фадат уыдзӕн баззайын уыцы куысты мидӕг. Платы Альбинӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын куыст ссарынмӕ дӕр баххуыс кӕндзысты. Кусгӕ ахуырты рӕстӕг у ӕртӕ мӕйы. Фӕнысан кӕндзыстӕм уыимӕ, ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой 2014-ӕмӕ 2024 ӕзтӕн нысангонд паддзахадон программӕ «Содействие занятости населения». Россети бӕрны баисты 1700 ӕнӕхицау объекты. Сӕ электрон хызӕгтӕн дзуапдӕттӕг кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ сӕ Россети Цӕгат Кавказ йӕ хыгъдмӕ райста. Дагестаны компани райста 663 ахӕм объекты, Цӕцӕны 630. Стъараполы крайы 74, Цӕгат Ирыстоны 40, Хъӕрӕсе-Черкесы цыппар. Ӕдӕппӕтӕй 2010 азы энергокомпани ӕмӕ бынӕттон хицауады уӕнгтӕ рабӕрӕг кодтой, хицау кӕмӕн нӕй, ахӕм 2500 объекты. Россети Цӕгат Кавказы генералон директор Виталий Ивановы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕхицау объекттӕ сты энергетикты риссагдӕр фарстатӕй иу. Сӕ хицау бӕлвырдгонд кӕмӕн нӕу, уыцы объекттӕн сӕ уавӕр иууыл хорз нӕу. Бирӕтӕ дзы сты ныккӕлынвонг. Уый тыххӕй паддзахадон холдинг Россети райсы ахӕм объекттӕ йӕ бӕрны ӕмӕ сӕ банывыл кӕны. Ома электрон хызӕгтӕ бӕстонӕй рацаразы. Электрон тыхы хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр вӕййы. Уыцы куыст компани дарддӕр дӕр араздзӕн. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма фӕнд кӕнынц Дзӕуджыхъӕу, Налцык ӕмӕ Махачкалайы электрон хызӕгты хӕдзарад Россети-йы балансмӕ раттын. Республикӕты сӕйраг горӕтты холдингы бӕрны бакӕнын фарстайыл кусынц куыд регионалон, афтӕ уӕлдӕр хицауады уӕнгтӕ дӕр. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыд, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Пелиты Сабинӕйӕн ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны бюджетӕй Кировы районӕн рахай кӕндзысты уӕлӕмхасӕн 3 милуан сомы. Финансты министры бартӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Бутаты Хъасболаты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы хцайы фӕрӕзтӕй гӕнӕн ис районы бюджет банывыл кӕнын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, нӕ республикӕйы бюджет 2012 азмӕ федералон ӕхцайы фӕрӕзты руаджы фӕфылдӕр 2 миллиард сомы бӕрц. Уымӕ гӕсгӕ ӕфтиӕгтӕ иумӕйагӕй сты 36 миллиард ӕмӕ 357 милуан сомы. Уыдонӕй хӕрдзтӕ сты 36 миллиард ӕмӕ 458 милуан сомы. Дефицит та 100 милуан сомӕй фылдӕр. Йе рвылазон ныстуанимӕ парламентмӕ ӕмӕ Ирыстоны адӕммӕ фӕсиддзӕн Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий. Йӕ ныстуаны радзурдзӕн бӕстӕйы мидбӕстӕ ӕмӕ фӕсарӕнон политикӕйы тыххӕй. Фембӕлд ацӕудзӕн дыууын фӕндзӕм мартъийы. Уый тыххӕй фехъусын кодта Хуссар Ирыстоны президенты пресс-секретарь Гасситы Диана. Бибылты Анатолий ӕрвылазон ныстуан расиддзӕн республикон парламенты ӕмбырдты сӕрмагонд залы. Уымӕй уӕлдай ма йӕ равдисдзысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпанийы Иры комкоммӕ эфиры. Сӕрибардзинады фӕзы дарддӕр цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Зӕхх къахт фесты, банывыл ӕй кодтой ӕмӕ ныр рахызтысты фӕз бетонӕй ӕмбӕрзынмӕ. Ӕппӕт коммуникацитӕ трамвайты хызӕгтӕй уӕлдай ауагътой зӕххы бынты. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, афтӕмӕй ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты ӕдасдзинады домӕнтӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ. Кӕнынц сӕ 9000 квадратон метрыл. Фӕзындзӕн дзы ног фонтан дӕр. Сӕрибардзинады фӕзӕй Горькийы уынджы онг 10 000 квадратон метры равӕрдзысты ног къӕйдурӕй. Пълан куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ ӕппынӕдзух цӕст дарынц Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕ. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Сабырдзинады фӕзы рацарӕзт фӕуынвӕнд кӕнынц Уӕлахизы боны 75 азы кадджын мадзӕлттӕм. Проспекты рахизварс та йӕ хуыз скалдзӕн майы бӕрӕгбӕтты фӕстӕ. Ныртӕккӕ фӕндӕгты цалцӕггӕнӕн куыстыты дӕр сӕ тӕмӕны сты. Ӕххӕст сӕ кӕнынц ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгтӕ национ проекты фӕлгӕты. Ныридӕгӕн цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой Шмулевичы, Щукинты ӕфсымӕрты, Гагарины номыл ӕмӕ Зильгинскӕйы уынгты. Уыимӕ ма егъау рацарӕзтмӕ бавнӕлдтой Весенний ӕмӕ Цоколайы фырты номыл уынгты. Фӕндӕгтӕ дзы фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты ӕмӕ дзы хӕдтулгӕтӕй цӕндтӕ бирӕ нал уыдзӕн. Рахизфарсы районы цӕстфӕлдахджытӕ посты хайады хыгъдӕй адавтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Посты кусӕг закъонхалджытыл баууӕндыд ӕмӕ дзы адавтӕуыд 286 000 сомы. Рахизфарсы районы посты хайады разамонӕгмӕ ӕрбадзырдтой йӕ чырӕ телефонмӕ. Цӕстфӕлдахӕг йӕхи бацамыдта куыд компанийы кусӕг. Ӕхцайы ӕппӕтадӕмон ӕрвыстытӕм цӕст чи дары, ахӕм. Сылгоймагӕн фехъусын кодта, компани тест кӕй аразы, уый. Къӕпхӕнгай йын радзырдта, тесты фӕлгӕты цы хъуамӕ бакӕна, уый дӕр. Уыцы архӕйдтыты руаджы сылгоймаг сайды фӕци ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ цӕстфӕлдахджыты хыгъдмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты. Цы йыл ӕрцыд, уый посты кусӕг куы бамбӕрста, уӕд ма йӕ фӕндыд ӕхца исты хуызты фӕстӕмӕ раздахын, фӕлӕ йын дзы ницуал рауад. Ныртӕккӕ Рахизфарсы районы пъӕлицӕйӕгтӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл аразынц развӕлгъау басгӕрстытӕ. Закъонхалджытӕ хъуамӕ ахст ӕрцӕуой. Йӕ цардӕй ахицӕн флоты адмирал Алексей Сорокин. Уыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран. Цыдис ыл 96 азы. Бирӕ рӕстӕг уыд рынчын. Ӕфсӕддон хицӕутты президент, армийы инӕлар Анатолий Куликов ын ратӕфӕрфӕс кодта йӕ бинонтӕн. Уыдис ма Советон Цӕдисы адӕмон депутат. Алексей Сорокин хорзӕхджын у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты дыккӕгӕм къӕпхӕны орденӕй. Сырх Стъалыйы, Фӕллойы Сырх Тырысайы ӕмӕ Октябры революцийы ордентӕй. Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕ кикбоксингӕй ӕнтыстджынӕй йӕхи равдыста Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты. Чемпионат цыд Избербашы. Ӕвзонг спортсментӕ рамбылдтой 11 хӕрзиуӕджы. Сӕ иу ӕвзист майдан, иннӕ дӕс та бронзӕтӕ. Чызджыты хсӕн ӕвзист майданы хицау сси Дзугаты Милана. Спортсменкӕ тох кодта 52 килограмм уӕзы онг. Нӕ иугонд командӕ бацӕттӕ кодта тренертӕ Гӕбӕраты Олег, Хаситы Дмитрий, Василий Мельников ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕрыдоны райдыдтой Советовы уынджы аллей цалцӕг кӕнын. Бирӕ азты дӕргъы фӕлладуадзӕн бынат бындуронӕй цалцӕггонд нӕ уыд. Куыстытӕ райдыдтой ацы къуырийы райдиан. Аллей ног кӕнынц федералон программӕ ӕнцонвадат горӕтмӕ гӕсгӕ. Саив кӕндзысты километры онг фӕзуат. Ныр уал айстой зӕронд бандӕттӕ. Исынц зӕронд асфальты уӕлцъар дӕр. Сӕрды кӕронмӕ Ӕрыдоны цӕрджытӕн фадат уыдзӕн ног рацарӕзт аллейы сӕ рӕстӕг ӕрвитын. Бындурон рацарӕзты фӕстӕ дзы Къахвӕндӕгтыл фӕзындзӕн ног аив плиткӕ, сӕвӕрдзысты дзы ног бандӕттӕ, бырутӕ. Ногтӕй баивдзысты цырӕгътӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй куыстытӕн рахай кодтой 8 милуан сомӕй фылдӕр. Касалейӕн йӕ дӕргъ у километрмӕ ввахс. Ӕрдон адӕмӕн ай у сӕ уарзон бынӕттӕй иу. Уарзынц абадын дӕр, тезгъо кӕнын дӕр. Сӕ сывӕллӕттимӕ рацӕуынц ӕмӕ рагӕй арӕзт нӕ уыдис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодтам уыцы федералон программӕмӕ бахӕссын ӕмӕ йӕ сног кӕнын. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕмӕ ирвӕзынгӕнджытӕ республикӕйы ахуыргӕнӕндӕтты сывӕллӕттӕн сарӕзтой экскурситӕ. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та сӕм уыд гом дуӕртты бон. Алкӕмӕн дӕр фадат уыд зынгсирвӕзтыты ныхмӕ тох чи кӕны, уыдоны дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ хи цӕстӕй фенын. Мадзал сбастой граждайнаг хъахъхъӕнынады ӕппӕтдунеон бонимӕ. Алагиры цыппӕрӕм скъолайы ахуырдзауты базонгӕ кодтой ирвӕзынгӕнджыты сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ кусӕнгарзимӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕсӕм зынгхуыссӕн хайады кусджытӕ скъоладзаутӕн равдыстой сӕрмагонд уӕлӕдарӕс. Мӕздӕджы скъолаты ахуырдзаутӕн та бӕстонӕй радзырдтой ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы кусджытӕн сӕ боны фӕтк куыд ацӕуы, уый. Сывӕллӕттӕ хъуыстой цымыдисӕй. Специалисттӕ сын радзырдтой, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры зынгсирвӕзты ныхмӕ цавӕр мадзӕлттӕ фӕаразынц, уый. Ирвӕзынгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтытӕ сты ахсджиаг ӕмӕ сӕм вӕййынц арӕх. Руал эфиры цыбыр рекламӕ банхъӕлмӕ кӕсут, нӕ уазӕг чи уый базондзыстут йӕ фӕстӕ. Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Фермерон хӕдзарадты райрӕзтӕн сӕрмагонд грант регионалон программӕ «Агростартап»-ы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады фыццаг хатт чи райдыдта фӕллой кӕнын, уыдонӕн аразынц ног фадӕттӕ. Программӕ фӕзынд 2010 азы. Йӕ фӕрцы ныртӕккӕ бирӕ фермертӕн сӕ бон у паддзахады ӕххуысӕй хъӕууон хӕдзарады къабазы ног ӕмвӕзадмӕ схизын. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Хъӕууон хӕдзарады къабазы кусын ӕнцон нӕу, бирӕ тыхтӕ йын хъӕуы, зӕгъы Косты Алан. Уый фӕллой кӕнын райдыдта йӕ сывӕллоны бонтӕй ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ. Дӕнцӕг кӕмӕй райстаид, уый йын уыд. Йӕ фыд дӕр рагӕй кусы хъӕууон хӕдзарады къабазы, ныртӕккӕ фыд ӕмӕ фырт кусынц иумӕ. Ис сӕм хи хъӕрмуат, чысыл фӕрӕзтӕ йын нӕ хъӕуы. Кӕм кредит, кӕм мӕхи хсӕвтӕ. Гыццыл ӕхца нӕ лӕууы, бирӕ ӕхца лӕууы. Кӕм кредит райстон, кӕм мӕхи фӕрӕзтӕй мӕ куыддӕр-куыддӕрӕй сарӕзтон. Грантмӕ балӕвӕрдтон, мӕ гӕххӕттӕ мӕ мын радтой 900, 900 тысячи мын радтой. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фаг нӕ уа мӕн, мӕ дарддӕр дӕр ӕхца агурын. Кӕм кредит, кӕм сӕ ну разӕгъгӕ, зын у ерын, уже мӕ бон нал у ссарын. Мӕ гыццыл ис хабар уӕззаугонд у. Ныртӕккӕ цы хъӕрмуатмӕ зилынц, уым ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй куыст размӕ цӕуа, уый тыххӕй. Ацы бынаты ис 2000 джитърийы бынӕй фылдӕр. Мыггаг байтыдтой январы райдиан, дарддӕр ӕй скъахтой ӕмӕ йын ныссагътой ӕмбӕлгӕ бынаты. Мыггаг ласт у фӕсарӕнтӕй. Хъӕрмуат та ифтонггонд у дондзӕуӕн ӕмӕ хъармгӕнӕн системӕтӕй ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай рухсӕй дӕр. Косты Алан ӕрӕджы бацархайдта программӕ «Агростартап»-ы. Ацы программӕ ӕххуыс у хъӕууон хӕдзарады фыццаг хатт чи райдыдта фӕллой кӕнын, уыдонӕн, стӕй ма уымӕй уӕлдай амалхъом адӕмӕн дӕр. Ацы гранттӕ фӕзындысты ӕнусы ӕмӕ дзы дих ӕрцыдысты федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Цыппар программӕйы кӕцытыл дих ӕрцыдис 374 миллионы. Горӕтгӕрон райстой 11 фермеры, кӕцытыл дих ӕрцыдис 27 миллионы. Уыцы фермертӕ кусынц куыд стыр фосы куыст, афтӕ лыстӕг фосы куыст дӕр, кӕсагы куыст, сокоты куыст ӕмӕ парникты куыст теплицӕйы. Ӕдӕппӕтӕй ацы программӕйы фӕлгӕты паддзахады уӕнгтӕ гранттӕн рахай кодтой 162 милуан сомы. Уыцы программӕйы фӕлгӕты Косты Аланӕн радтой 900 000 сомы бӕрц ӕхца. Уыцы фӕрӕзты фӕрцы райста ӕппӕт хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕ, цӕмӕй ма ноджыдӕр иу хъӕрмуат самал кӕна, уый тыххӕй. Донӕй хъӕуы, рухсӕй хъӕуы, газӕй хъӕуы, уыдонӕй хъӕуы мӕ кусӕг дӕр хъӕуы. Нӕма нын кусӕг нӕй, нӕхӕдӕг кусӕм. Мӕ фыд, мӕ мад, мӕхӕдӕг, нӕ бинонтӕ. Мӕ уый фӕстӕ та уым мах уже нал ахӕсдзыстӕм, ам бирӕ куыстыджимӕ, хъауджын кусӕгмӕ, иу кӕнӕ дыууӕ. Куысты ис алы бон дӕр кусын хъӕуы. Грант исджытӕ сты 65 фермерон хӕдзарадты кусджытӕ, 33 дзы хауынц хъӕууонхӕдзарадон аст кооперативмӕ, 33 проекты та дзы сты фосдарыны къабазы, цыппар та дзидзайы куысты къабазы. 16 лыстӕг фосдарынады, мыдыбындзыты куыст кӕндзысты дыууӕ фермерон хӕдзарады, зокъоты райрӕзтӕн та хъуамӕ саразой фараст хъӕрмуаты. Къутӕрты Айдӕ Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Гранты фӕрцы нӕ республикӕйы фермертӕ базылдысты сӕ куыстуӕттӕм ӕмӕ фӕфылдӕр кодтой стурвосы нымӕц. Фӕрӕзтӕй куыд пайда кӕнынц, уый феныны тыххӕй фермерон хӕдзарадтӕ бӕрӕг кӕнынц республикӕйы профилон министрады специалисттӕ. Ацы хатт нӕ студийы эксперт у хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ хойраджы министры хӕдивӕг Рубайты Ибрагим. Ибрагим, де зӕр хорз. Кезер хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай нӕ студимӕ. Фыццаг фарст мӕм ис ахӕм: ӕрыгон фермертӕн цавӕр хуызы гранттӕ ис райсӕн? Ӕрыгон фермертӕн сӕ бон у гранттӕ райсын, ныртӕккӕ агростартап кӕй хонынц, дыккаг аз цӕуы уыцы хабар, уыцы куыст. Уыцы уым стӕй начинающий фермер кӕй хонынц, уый. Уыдон сты начинающий фермер, уыдон Ног чи сарӕзта, йе та дыууӕ азӕй къаддӕр чи кусы, ахӕмтӕ. Агростартап та асиа чи скодта, йӕ хозяйство уыдон. Сӕрмагондӕй агростартапы тыххӕй уый куы райсӕм, уӕд дыккаг аз загътай, кӕмӕн ӕй раттынц, цавӕр домӕнтӕ хъуамӕ сӕххӕст кӕна? Алы программӕйы дӕр ис, куыд зӕгъгӕ уа, цыдӕр Хабӕрттӕ кӕд хъуамӕ пъланы лӕвӕрд уой. Фыццаджыдӕр адӕм хъуамӕ уа, кӕд фосы куыст кӕныс, уӕд дӕм хъуамӕ скъӕтты, хъуамӕ дӕм кӕнут адӕм зӕхх уа, кӕнут стӕй де хцайы хай. Уыдӕттӕ иууылдӕр иумӕ куы бацӕттӕ кӕнай, стӕй адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр уыцы программӕтӕ сты, хъӕуы мидӕг чи цӕры ӕмӕ куыст кӕмӕн нӕй, уыдон. Уыдӕттӕ иууылдӕр куы бацӕттӕ кӕнай, уӕд дын ӕххуыс уыдзӕни. Зӕгъӕм, нӕй мӕм скӕд, ис мӕм зӕххы хай кӕнӕ уӕд куыд кӕнгӕ уый? Фосӕн хъуамӕ уа, фос дарын ӕнцон нӕу, ӕмӕ фосӕн хъуамӕ уа бынат фыццаджыдӕр. Иннӕмӕй та, скӕд куы нӕ уа, уӕд рагацау хъуамӕ дӕхи цӕттӕ кӕнай. Махӕн арӕх вӕййы афтӕ, абон ӕрхъуыды кодтон, абон фӕцӕуын грант исынмӕ, зӕгъгӕ. Уӕд адӕймаг ныкъкъуылымпы вӕййы ӕмӕ хъуыддагӕй ницыуал фӕуайы. Фӕлӕ рагацау куы зӕгъай, мӕнӕ иннӕ азмӕ цӕуын, уый мӕ фӕнды скӕнын, зӕгъгӕ, уӕд дын мах дӕр дӕм фӕкӕсдзыстӕм ӕмӕ дын ӕххуыс кӕндзыстӕм, де скъӕт куыд саразай, кӕцырдӕм ӕй саразай, цы фос дӕ хъӕуы ӕрбаласын, цӕй дын пайда уа дӕ хӕдзары мидӕг, уый. Фыццагдӕр уыцы хабӕртты уал фыццаг сисын фӕхъӕуы ӕмӕ сӕм ӕркӕсын фӕхъӕуы. Науидзӕ зынӕй ницы. Де хцайы хай, дӕ фосӕн бынат ӕмӕ дӕ куысты пълан куыд ӕвӕрд уыдзӕни, бизнес-план кӕй хонынц, зӕгъгӕ, цы хъуыды дӕм и, уый. Ӕмӕ дарддӕр та уже махырдыгӕй ӕххуыс. Стӕй дӕм комисси куы бацуа, уӕд уавӕртӕ куы феной, уӕд дын зӕгъдзысты, табуафси кусгӕ кӕ. Агростартапы вӕййы афтӕ, фыццаг уын дӕ уавӕртӕ фендзысты, уый фӕстӕ дын комисси афтӕ куы зӕгъа, мӕнӕ исӕм ацы хъуыддагӕй йын исты рауайдзӕни, зӕгъгӕ, уӕд ын йе хцайы хай радих кӕндзысты ӕмӕ йын ӕй йӕхи хца кӕм ӕвӕрди, уырдӕм ын сӕ барвитдзысты ӕмӕ йын ратдзысты иу мӕйы бӕрц рӕстӕг, сӕ уый фӕстӕ крестьянский фермерский хозяйство скӕна, уый. Ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ стурвосӕй та баххуыс кӕндзыстут? Хабар та вӕййы афтӕ. Хца куы раттынц, уӕд уже йӕ бизнес-планмӕ гӕсгӕ цавӕр фос хъӕуы, уый йӕхӕдӕг равзары. Фӕлӕ ӕнӕ министерствойы ахӕм хабӕрттӕ гӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ нӕ фӕзонынц. Ныртӕккӕ пресса дӕр, телевидение алы хабӕртты мидӕг дӕр ис, мӕнӕ кӕмдӕр цыдӕр фос фенынц, ӕмӕ ӕз дӕр ахӕм аразын, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ам мах ахӕм ран цӕрӕм, стӕй нын нӕ уавӕртӕ афтӕ сты, ӕмӕ дзы бирӕ фос нӕ фӕцӕрдзӕни. Мӕм уый тыххӕй иумӕйагӕй баныхас кӕнӕм. Махӕн ис бынӕттӕ, кӕцӕй райсӕн ис, уый, кӕдӕм сӕ арвитӕм, уый, йе та сӕхӕдӕг ссарынц уыцы фос. Ӕмӕ сӕм уӕд Мах дӕр ныдздзурӕм, семӕ бакусӕм дохтыртимӕ дӕр, уыдон дӕр сӕхи хай, сӕ куысты хай бакӕнынц ӕмӕ сӕм ныццӕуынц, равзарынц сӕ фос, заинаг цавӕр фосӕй хъӕуынц, уый, цавӕр хъомӕй хъӕуы, уый. Ӕмӕ уӕд мӕй мидӕг карантины сӕвӕрынц ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ сласы ӕмӕ сӕ пъланыл сӕвӕры. Дарддӕр уже кӕнӕм мах иумӕйаг куыст, уымӕн ӕмӕ уыцы фос хъуамӕ дзӕгъӕл ма уой, хъуамӕ хӕрдӕй хъуаг ма уой, фӕкӕсын тыххӕй хъуаг ма уой. Мод уже иумӕйагӕй райдайӕм кусын. Йӕ уыцы куысты тыххӕй дыууӕ азмӕ цы бакуыстат, цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ уӕм ис? Ермахырты программӕйы дыууӕ азмӕ сластам, йӕ фыццаджы дӕр афтӕ баныхас кодтам. Мах ласӕм заинаг фос, стуртӕ, ласӕм фыстӕ. Мӕ фыццаджыдӕр баныхас кодтам афтӕ, цӕй нӕ фос фӕфылдӕр уой, нӕ хъом фӕфылдӕр уа, стӕй чи кусы, уымӕн ӕнцондӕр уа, пайдайӕм цӕй тагъддӕр бацӕуа, уый тыххӕй сын ласын кӕнӕм. Афтӕ зӕгъын ӕй ласын кӕнӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ сын иумӕйагӕй баныхас кодтам, заинаг фос ласӕм. Ӕртӕ мӕй фӕстӕ чи ӕртӕ мӕй фӕстӕ чи ныззайа, цыппар мӕй фӕстӕ чи ныззайа, ахӕм фос, стӕй дарддӕр йӕ пълан куыд цӕудзӕни, афтӕ йын ӕнцондӕр уыдзӕни. Дзидза гыццыл зындӕр у, Фӕлӕ дарынмӕ та ӕнцондӕр у, фӕлӕ пайда та гыццыл фӕстӕдӕр хӕссы. Ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг цавӕр фос ӕрбаластам? Ӕрбаластам. Мах ласӕм ам дӕр нӕхиуӕттӕй дӕр балхӕнӕм, стӕй ласӕм уырысӕй дӕр. Фыццаджы аз сластам племенной хозяйствотӕй дӕр, Подмосковье дӕр, алы рӕттӕй уырысӕй, фӕлӕ сластам ӕртӕ мӕрдӕг. 3 000 ӕрдӕг уагъд уазмӕ уже сластам. Сласынмӕ хъавӕм, 2 000 ӕрдӕг уже схӕццӕ и. Ӕрбадын дзы иу авдсӕдӕйы гыццыл фылдӕр ма нын дзы баззади сласынмӕ. Уыдон уже уже зайын байдтой, нӕ фос фӕфылдӕр сты ӕмӕ 5 000 уже ахызтысты. Фыстӕй та афтӕ у, 7 000 хъуамӕ мах сласӕм, ӕртӕккӕ уыдонӕй ма нын дзы баззади 2 000 ӕрдӕг сласинаг. Уыдон дӕр ӕртӕккӕ зайнаг фыстӕ чи уыдысты, уыдон ӕртӕккӕ дӕр зайынц, иннӕтӕ та гыццыл фӕстӕдӕр уже сӕ план кӕндзыстӕм. Ну, зын вӕййы хабарӕй, уымӕн ӕмӕ афтӕ рахауы мӕ ӕхца афоныл куы нӕ раттӕм, афоныл, зӕгъгӕ, зымӕгмӕ нӕ ӕрцахсы, ӕмӕ уӕд бирӕтӕм холлаг фаг нӕ вӕййы, адӕймаг тыхсгӕ фӕкӕны. Ацы аз нӕ фӕнды афтӕ ӕмӕ гыццыл раздӕр сласӕм, цӕй зымӕгмӕ уже цӕттӕ бацӕуой адӕм. Науи сын рӕстӕг вӕййы ӕхсӕз мӕйы, дӕ азмӕ дӕр, дыууӕ азы дӕр ис. Холладжы тыххӕй уын дӕр уый иннӕ фарст у. Куыд, куыд фӕкӕсут? Уӕ бон куыд у фӕкӕсын ӕрыгон фермертӕм? Цы хцайы хай сӕм сӕхи хца дӕр цы сывӕрынц ӕмӕ сын цы хца раттынц, уыдон та дихгонд вӕййы афтӕ. Мах сын фӕзӕгъӕм ӕрмӕстдӕр фос хъомыс ласут, зӕгъгӕ. Фӕлӕ холлаг деттӕ иууылдӕр уыдон та хъуамӕ уой сӕхицӕй. Науи ӕнцондӕр у хохрӕбынтӕ чи цӕры, стӕй хохы чи цӕры, уыдонӕн ӕнцондӕр у, фӕлӕ ныртӕккӕ мӕнӕ быдыры хъӕуты хизӕнтӕ бирӕ нӕй. Мӕ дзы хъӕуы мидӕг дӕр агрӕстӕ иуӕн иу адӕймагӕн дӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй, ды нӕ цӕуыс, зӕгъгӕ, цыдӕр уавӕры тыххӕй. Ну, уавӕртӕ дзы куы уӕд. Фӕлӕ хъӕуы мидӕг фос бирӕ дарӕн нӕ. Йе сарӕзтой скъӕттӕ, хӕдзары мидӕг хъуамӕ схаджы ма хъыгдарай, стӕй дзы специально правила условия содержания ис, цӕй дӕ схаджы ма хъыгдарай уый тыххӕй. Мӕ уыцы фос куы сласынц, мӕ дзы уыдӕттӕм бирӕ нӕ дӕттынц. Ну, 10, 15 сӕры там определенные хабӕрттӕ дзы ис. Фӕлӕ уыдон куы сласынц, уӕд хизӕнтӕ кӕдӕм атӕрынц, адӕм фос кӕм вӕййынц, уый. Мадон ног фос вӕййынц, се ппӕт дӕр иухуызон сӕ фосмӕ нӕ кӕсынц, кӕм прививкӕ кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ бирӕ хатт рынчын кӕнынц. Фӕлӕ хохрӕбын та ӕнцондӕр у. Ницы нӕ агуры, хца нӕ агуры ӕмӕ йе скъӕт равдыста. Хизӕнтӕ фаг ис, кӕм сӕ хизой, кӕм сӕ дарой, уый сын ис. Фӕлӕ быдыры гыццыл къуылымпыдзинад ис уыцы хабӕрттӕй. Йӕ сын холлагӕй афтӕ зӕгъы, мӕнӕ сын баххуыс кӕнӕм, зӕгъы. Махӕн уавӕртӕй афтӕмӕй ницы сты. Фӕлӕ хохрӕбынтӕтты хохмӕ бон йӕ фыстӕ чи тӕры, уыдонӕн зӕххытӕ сын скӕнынц, стӕй сӕ арендӕ кӕй хонынц, зӕххы уымӕн дӕр йӕ дыккӕгӕм хай ӕрмӕстдӕр фидынц. Прививкӕты тыххӕй ныртӕккӕ хъомты дохтыртӕ фаг кӕны, кӕм нӕй, уыдон та куыд кӕной, скӕной? Не, хъомты дохтыртӕ ныртӕккӕ дӕр Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ иууылдӕр фаг сты, зӕгъгӕ, фӕлӕ дзы цы ис, уыдон сты зӕронд кусджытӕ ӕмӕ сты, сӕ куыст чи зоны, ахӕм хабӕрттӕ. Сӕ куыст чи зоны лӕмбынӕг, ӕмӕ дзы ӕрмадзы ахӕмӕй дзы уым дӕр сӕ спроверкӕ кӕнӕм, ардӕм сӕ куы сласӕм, уӕддӕр сӕ ам иумӕ даргӕ фӕкӕнӕм. Ӕмӕ дзы сӕ туг сисынц, ногӕй та сын уколтиттӕ скӕнынц, ӕмӕ сӕ уже сӕхимӕ райсынц, ӕмӕ сӕ уже уыдон дарддӕр сӕ план кӕнынц. Ис къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр дзы бынтон хорз афтӕ нӕу, фӕлӕ 17, 18, 19 азы хабӕрттӕ бирӕ хуыздӕр цӕуынц. Фосы бӕрц кӕй фӕфылдӕр, уый фӕбӕрӕг кодтам, фӕлӕ фӕлӕ хъӕуон хӕдзарад ӕндӕр къабӕзты та мӕнӕ чи фӕллой кӕны, уыдонӕн та куыд баххуыс кӕнӕн и, мӕнӕ зӕгъӕм, мыдыбындзыты куыст чи кӕны. Мӕнӕ ацы программӕтӕ уым дӕр ис кӕсаг дӕр, мыдыбындз дӕр, теплицӕ дӕр. Фӕлӕ бирӕтӕ особенно мӕнӕ хохрӕбынтӕ чи сты, нӕ, уыдон мыдыбындз ӕрдзи кӕд радтам иу фондз ӕхсӕзӕн афтӕ, нӕ, фӕлӕ уыдоныл уыдон бирӕ афтӕ пайда нӕ хӕссынц, стӕй дзы ахӕм зилайсджытӕ дӕр бирӕ нӕй, фӕлӕ мӕнӕ ӕхсыры куыстмӕ дзидзайы куыст, уыдон бирӕ фылдӕр сты, стӕй бирӕ пайдаджындӕр сты уыдон. Фӕлӕ уыдонӕн дӕр ӕххуыс кӕны. Йе рафтауы, йе рфарон чи сласта фосмӕ уже ӕхсыры чи уӕй кӕны, уымӕ ма йӕ кварталӕй кварталмӕ, ӕртӕмӕй ӕртӕмӕй ма цы ауӕй кӕны, уымӕ ма йӕм бафтауынц. субсиди кӕй хонынц, уыдон. Стӕй ма дзы ацы аз уыдзӕни афтӕ, фарон дзидзайы мадӕл фос чи сласта, уыцы мадӕл фосӕн дӕр, хъомӕн дӕр уыдзӕни, алы стурӕн дӕр уыдзӕни капек, сӕ йӕ дара. Фыстӕн дӕр афтӕ у, алы мадӕл фысӕн дӕр фарон мах радтам почти дзӕвгар ӕхца, фараст милуаны мӕрдӕг байуӕрстам сын. Цӕй зымӕгон йӕ бон йӕ фосӕн фыстӕн балхӕнын у, йӕ бон у холлаг балхӕнын уый. Ахӕм хуызтӕ дӕр и. Хуызтӕ дзы куыд зӕгъгӕ, уыдон дӕр ххуыс сты капеккы, уӕддӕр хӕдзармӕ цӕуы. Дӕ фиййауӕн цы бафидай, уый фаг дӕр сты. Дынджыр ӕхцатӕ не сты, фӕлӕ ацы аз ноджы фылдӕр уыдзысты. Стӕй ӕхсыры хабарӕй кӕд уыди соммӕрдӕг, ӕртӕккӕ ӕртӕ хатты фӕфылдӕр уыдзӕни. Хорз, Ибрагим, грант чи райста, уыдоны та куыд бӕрӕг кӕнут, ома мӕнӕ хцайы фӕрӕзтӕй куыд спайда кодтой, куыд раст спайда кодтой, фӕбӕрӕг цы кӕнут? Хца куы рбацӕуы, ӕмӕ уже иумӕйагӕй куы баныхас кӕнӕм, уыдон хъуамӕ ацуой. Зӕгъӕм, хъӕндзинӕдтӕ ссардтат? Ссардтам, уӕд мах иумӕйагӕй кусӕм. Афтӕ нӕ зӕгъӕм, бадзыстӕм ӕнӕ исчи байста йӕ фос, йӕ та йын йе хца фӕстӕмӕ здахын кӕны. Ахӕм хабӕрттӕ дзы нӕй. Кусӕм иумӕйагӕй, уый дӕр кусӕг лӕг у, мӕн раст фӕндаг бацамонмӕ. Кӕд дзы исты фӕрынчын и, йе дзы исты ӕндӕр хабӕртты дзы къуылымпыдзинад дзы, уӕд ын баххуыс кӕн. Кӕд нӕ бафӕрсы, уӕд. Нӕуи дӕр сыл зонӕм сӕ. Ердӕ ахӕмтӕ ис мӕ дзӕвгар нӕ райста, фӕлӕ афтӕ кусын ӕмӕ дзы зӕрдӕ рухс кӕны. Мах дӕр ӕй ницы хъыгдарӕм, уый дӕр азы кӕрон ӕрбацу, цалӕй кодтай, цы дӕм и дӕ фосӕй, уыдон равдис. Та иннӕ азы кӕронмӕ ӕрбацӕудзӕн закъон афтӕ ӕвӕрд у. Хъыгдар, хъыгдаргӕ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ уыдон сты ӕхцайы хардз, стӕй дзы республикӕйы ӕхца дӕр ис, гай процент ӕмӕ дзы уыдон дӕр дзӕгъӕл хъуамӕ ма уой. Стӕй фос куы нӕ уа, уӕд махӕн ӕхца ничи дӕтты. Мӕ сыл зилын хъӕуы, зонӕм сӕ, стӕй ӕхсырӕн ма йӕ ӕхца кӕй фӕфӕнды, райсомы цы загътон, уыдон та алымӕй дӕр йӕ бон у ма отчет кӕй хонынц, афтӕ раттӕнт мин. Хъӕуон хӕдзарады бузныг, Ибрагим. Хъӕуон хӕдзарады министрады ма кусынц исты программӕтыл, цӕмӕй мӕнӕ фенцондӕр кӕной фидӕн, ома ӕрыгон фермертӕн сӕ хъысмӕт фенцондӕр уа сӕ уавӕр. Рядон цы программӕтӕ сты, уыдон федеральный программӕтӕ сты, ӕмӕ дзы хай дзы ис республиканский бюджет дӕтты. Правилӕтӕ уыдон сӕвӕрынц. Махмӕ дзы гыццыл цыдӕр къуылымпыдзинадӕй дзы махмӕ дзы цы нӕ цӕуы, уый ма дзы гыццыл нӕ бон у. Йеддӕмӕ хца уыдон сты, мах та дзы правилӕтӕ скӕнӕм, ахӕм хабарӕй нӕй. Фӕлӕ нӕуи махырдыгӕй цы хъуамӕ уа ӕххуыс Лӕджы фӕнды кусын, уӕд ын уавӕр исты бацархайын, сӕ йын зӕххы аппарат кӕм сараза, уый куыдӕй сараза, кӕд ӕй фӕнды ӕндӕрхуызонӕй мидӕгӕй сараза, уӕд специалисттӕм фӕдзурӕм, уыдон дӕр нын лӕвар ӕрцӕуынц, равдисынц ӕй, цы оборудованитӕ сӕвӕрой, куыд уыдзӕни хабӕрттӕ. Мӕнӕн сӕ скӕнынц ӕнӕхцайӕ. Фӕлӕ йӕ фӕстӕ куы аразай, уӕд хъӕудзӕни дӕр капек бафидын уыдонӕн дӕр, сӕ оборудованитӕ сӕвӕрой. Ахӕм ӕххуыстӕ сын кӕнӕм, фӕлӕ уыдон иууылдӕр мӕн ӕртӕккӕ гыццыл базмӕлыдысты, нӕ, ӕмӕ дзы уже дзы бӕрӕг дзы ис размӕ цыдӕй. Фӕлӕ дзы хабӕрттӕ нӕ зӕгъын Зӕхх гыццыл у, гыццыл куыст адӕмӕн нӕй. Се ппӕтӕн зӕхх не сфаг и, нӕ фаг кӕны. Мӕ дзы фылдӕр уый тыххӕй рацӕуы хайадыл. Йӕ мӕн афтӕ хохырдӕм фӕнд чи скӕны, ӕмӕ уым фермӕ саразынӕн ахӕм проекттӕ дӕр нӕм ис ме. Кӕд ахӕм проект фӕнды, фӕлӕ хохы фермӕ саразын афтидӕй мӕнӕ слӕгъз кӕм уыл сывӕрзӕгӕ. Уыдон сты дынджыр ӕхцатӕ. Фӕндаг скӕндзысты, светтӕм бауадздзысты. Фӕлӕ уым дынджыр ӕхцатӕ ӕвӕрын хъӕуы. Мӕ дзы уый размӕ ныхас уыди гыццыл фермӕтӕ сын скӕнӕм, зӕгъгӕ, ну, 20 голов, 30 голов. Мӕ уыцы проекты дӕр цӕттӕ сты, фӕлӕ хцайы фӕрцы нӕй уыйбӕрц. Иууылдӕр сӕ бюджетӕй куы аразӕм, бюджет дӕр уыйбӕрц ӕхца нӕй. Стӕй уӕдӕ афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕдӕ мӕн ацы аз фарон цы бакуыстам, уыдон 4 миллиарды мӕрдӕг фӕфылдӕр и хцайы пайда едӕй ӕндӕр азӕй. Уже доход хӕссын байдыдтам мӕнӕ уже гыццыл капек фӕзынди мӕ уже нӕхи молзаводты дӕр аразын кӕнӕм, коопераци дӕр кӕнӕм. Фӕлӕ афтӕ нӕ фӕнды алы кӕмтты дӕр саразын, кӕмдӕр цыдӕртӕ. Мӕздӕджы дӕр, Дыгур комты дӕр, быдырты дӕр афтид сты, хӕхрӕбынтитты дӕр афтид сты. Фӕлӕ дзы хца уыйбӕрц нӕй. Махӕн нӕхицӕй республикӕйӕ цы хца раттынц, стӕй нӕм кӕсгӕ дӕр рӕстӕг хорз кӕнынц. Мӕн цы хца раттынц, уыдон программӕтӕ нӕм ис горный территориты рауадздӕр, фӕлӕ сӕ лӕмбынӕгӕй сӕ кӕнын хъӕуы. Иууылдӕр сыл афтӕ куы ахӕссай, нӕ сыл аххӕссыны. Фӕлӕ дзы сӕ цы кӕнӕм, уый ма фесафӕм, стӕй ма кӕй бахъыгдарӕм. Бузныг, бузныг, Ибрагим, стыр бузныг, абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕн нӕ студимӕ ӕмӕ мын бӕстонӕй мӕ фӕрстӕн дзуӕпптӕ кӕй радтай, уый тыххӕй стыр бузныг. Бузныг сымахӕн. Нӕ программӕмӕ кӕсджытӕн ма иу хатт сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын, нӕ уазӕг абон уыд Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ хойраджы министры хӕдивӕг Рубайты Ибрагим. Ӕндӕр хабӕрттӕ. Нывгӕнӕг Надежда Геры куыстыты равдыст «Гармония души и кисти», зӕгъгӕ, байгом Дигорайы. Сарӕзтой йӕ Цӕголты Георгийы номыл музейы. Ӕрдзы нывтӕ, портреттӕ, натюрморттӕ, Дзӕуджыхъӕуы нывтӕ. Авторы куыстытӕ сты бирӕвӕрсыг ӕмӕ алыхуызон. Йӕ куыстыты бӕрӕг бӕлвырд зыны райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад. Аивад йӕ сабибонтӕй дӕр бирӕ уарзта, фӕлӕ ныв кӕнын райдыдта 2014 азы, пенсимӕ куы рацыд, уӕд. Уӕдӕй абонмӕ ныффыста 200 нывӕй фылдӕр. Ӕппынӕдзух архайы горӕты ӕмӕ республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады равдыстыты. Ацы хатт аивадуарзджыты размӕ рахаста 32 куысты. Равдыст фенӕн уыдзӕн мӕйы дӕргъы. Это вообще уже третья выставка. Ацы равдыст мын у ӕртыккаг. Фыццаг равдыст сарӕзтон мӕ хӕстӕджытӕн. Ныв кӕнын мӕ кӕддӕриддӕр фӕндыди. Мӕхи куы бафӕлвӕрдтон, уӕд ӕй бамбӕрстон, аивадмӕ йӕхимӕ кӕй ӕлвасы, уый. Абон цы нывтӕ равӕрдтон, уыдон мӕ зӕрдӕмӕ иннӕтӕй фылдӕр кӕй цӕуынц, уый тыххӕй нӕ равзӕрстон, фӕлӕ алыхуызон кӕй сты, уый тыххӕй. Ныффыстон сӕ фӕстаг ӕртӕ азы дӕргъы. Нывтӕн сӕ фылдӕр фыст сты зетийы ахорӕнтӕй. Мадзалмӕ ӕрбамбырд сты районы нывгӕнджытӕ, культурӕйы къабазы кусджытӕ, скъоладзаутӕ. Равдысты фӕлгӕты ма уазджытӕн сарӕзтой семинар-практикум. Сбастой йӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы юбилеймӕ. Зындгонд нывгӕнӕг, скульптор Дзбойты Михаил радзырдта йӕ куыстыты хӕсты темӕ цы бынат ахсы, уый тыххӕй. Уыимӕ ма равдысты автор аивадуарзджытӕн сарӕзта дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Равдыст арӕзт ӕрцыд Адӕмон сфӕлдыстады республикон хӕдзар ӕмӕ Дигорайы районы культурӕйы разамынды ххуысӕй. Алы уазӕг дӕр равдысты ссардта зӕрдӕмӕдзӕугӕ нывтӕ. Дисы бафтыдтой. Уӕртӕ фыццаг дыууӕ куысты систы. Уыдон ахӕм ахӕм бӕрзӕндмӕ сты, амӕй зӕгъӕм уырыссагау. Есть такое понятие чувство картины, композици формата алцӕмӕй дӕр ӕххӕст. Уый ӕрдзӕй курдиат у. Ӕмӕ куыд бамбӕрстон, афтӕ ӕрӕджы райдыдта аскъуыдта кусын. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ миддунейы афтӕ уыдис, уыцы аивад ӕвӕрд ныр ӕвдисы тынг зӕрдиагӕй. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штов ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.